Da·o anga Free Fire-ko open ka·gen mo. Open ka·e kal·na man·jaengajokona mo, unigimin da·o na·simangna name video skiatgen, na·simang video-ko niebo mo. Da·o anga Free Fire-ko open ka·atenga. Sengbo mo. Da·o open ka·atengjok anga. Indiba na·simang Play Store-niko maibako download ka·bo ne, Turbo VPN-ko download ka·bo. Available man·aia ne. Na·simang Play Store-ona re·ema download ka·bo. Nibo mo, open ka·na gita man·jaenga. Indiba iko an·ching maike Turbo VPN-chi open ka·emingna maidake direct an·ching open ka·e kal·gen. Na·simangna ia video na·simangna skiatgen, name nibo mo. Direct back daktaibojok mo. Da·ode uni ja·mande na·a scroll ka·enga, scroll up ka·enga mo. Dakemna ia Turbo VPN-ko open ka·atbo mo. Da·ode Turbo VPN-ko open ka·atani ja·mande na·a iako click ka·bo mo. Iako sikdeatbo. Uni ja·mande country select ka·bo mo. Country select ka·bo. Da·ode anga India-ko select ka·atenga mo. Da·ode iako sikdepbo. Iako sikdepani ja·mande da·o iano maiba connected ong·a mo. Successful ong·a. Da·ode direct back daktaibojok. Da·ode uni ja·mande na·a Free Fire-ko open ka·atbo mo. Indiba open ka·nade man·aienok, indiba mo ua net-rang dal·a, kal·na suk ong·ja. Net-rang dal·ode kal·na suk ong·ja, global gurang, global saturang ja·man chaka mo. Unigimin da·o iako sikdepbo. Iako sikdepani ja·mande open ong·a mo. Ong·aha. Net namja, Turbo VPN-chi open ka·e kal·a, da·o open ka·atachim. Net slow ong·a mo. Da·ode uni ja·mande na·a direct back dakatbo, ong·aienok. Da·ode File Manager-ko open ka·bo mo. File Manager-ko open ka·ani ja·mande na·a ia nang·ni memory card-ni dingtang nanggijagipa apps napkate dongiparangko mo. Iarangko na·a select ka·emna delete ka·e galbo mo. Iako select ka·kuna anga. Da·ode uni ja·mande aro select ka·kuna iako. Folder ari maiba system, ia WhatsApp iarangko da·ode anga select ka·emna delete ka·atenga mo. Iako delete ka·ani ja·mande da·o iano indake nakatbagen mo. Da·ode iko maiba cleaning ka·atbo mo. Aro uni ja·mande na·a iko clean up ka·atbo mo. Iako ka·atani ja·mande da·ode VPN-ba off ong·jolangaha mo. Da·ode VPN off ong·jok, direct back dakataibojok. Back dakatani ja·mande na·a da·ode Free Fire-ko open ka·ataibojok mo. Da·ode na·a jojo kal·na man·aienok. Da·ode iko na·a sikdepataibojok mo. Iko sikdepani ja·mande da·ode na·a kal·na gita man·aienok, mamung problem dongjajok, net-ba namaia. Dakemna game-de kal·e mesokatjawa mo, dakemna chakchike nisoenggipa sakantikon mitelbea mo. Dakemna ia video-ko anga ianon donatchengenok mo.